Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kunt ɣer srid akini s lɛejla neɣ l'urgent akini ara d-yawin ɣef umxaṣem i d-yellan gar le conseil d'administration n Yazid Garican akked win n Crif Mellal. Ffɣen-d isallen di tṣebḥit akini imi tɛedda l'affaire zdat taɣdemt, la justice. Di taggara yeffeɣ-d belli tarbaɛt neɣ le conseil d'administration Yazid Yarican d widak ara yeṭṭfen tura tarbaɛt n la JSK, u ssufɣen-d le verdict bac akkenni Crif Mellal ad ijbed iman-is di le siège n la JSK. Aṭas n wid i d-iwwin sya u sya, la source de l'information-nneɣ, ruḥent-d di aṭas les sources i t-id-yennan, des pages, yeɛni i nwulef neẓra, nettkel fell-asent ad d-nefk asali akini. Ɛla ḥsab diɣenni tiliẓri Lheddaf TV, tanonsi-t-id i les bandes-nni i d-isɛeddayen seddaw n tiliẓri, nnan-d belli donc le tribunal dakini di Tizi Wezzu yessufeɣ-d le verdict-ines, anda Crif Mellal tura ilaq ad ittixer, ad yeqqim kan actionnaire, tura d tarbaɛt n Yazid Yarican ara yeṭṭfen zzmamat n lumuṛ n la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, ɛla ḥsab yiwet la déclaration i nesla akkagi, i nwala wwin-tt-id di kra n les médias, Ayt Mulud ad yili yenna-d belli ad rzun ass-akini ɣef lewhi n ṭṭhur, bac ad kecmen ɣer le siège n la JSK akken ad t-id-récupérin. Voilà d acu, yezmer lḥal ad nerzu ɣer dinna, bien sûr, bac ad d-nawi d acu, amek ara d-tili la passation, amek, axaṭer le tribunal yedisidi-d, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, belli s'il faut, donc la force publique ad teddu d yimxaṣmen akini n Crif Mellal bac ad d-récupérin le siège. Akken teẓram, nɛac ussan-agi, ddurt akini, deg wass n lḥedd ar tura, ḥaca iɣeblan, iɣeblan icudden ɣer la légalité, la légitimité, anwi yesɛan lḥeqq, anwi yesɛan ara. Di taggara ihi, yeffeɣ-d ass-akini belli d tarbaɛt n Yazid Yarican ara yeṭṭfen la JSK. Bien sûr, ar zdat tura llan leḥsabat gar les actionnaires d les anciens dirigeants, ad qqimen dinna, obligé ad qqimen ɣef ṭṭabla. Kul yiwen ad idafeɛ ɣef lḥeqq-is, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Donc, voilà le verdict en faveur de Yazid Yarican, ɛla ḥsab isallen i ɣ-id-yewwḍen. Tura, tuffɣa di le siège, ɛla ḥsab isallen i ɣ-id-yewwḍen, nnan-ak il n'y a pas de recours. Donc, les recours, ma d ilin ḥwayeǧ nniḍen i yeɛnan aseyyer n terbaɛt, ama deg mi yella Crif Mellal, ama deg mi llan wiyiḍ uqbel di 2010 ar d asawen, winna d tamsalt nniḍen. L'essentiel tura, la JSK ilaq ad tbedd ɣer terbaɛt, xaṭer ur ilaq ara teɛjel teswiɛt diɣenni, xaṭer la Coupe de la CAF ad tebdu ass n 16 Tubeṛ i d-iteddun. Donc Yazid Yarican ilaq ad isbedd tarbaɛt-ines. Neẓra belli le directeur général ara yuɣalen deg umkan n Nassim Ben Abderrahman, donc Muḥend Ṣaleḥ, Muḥend Ṭaher Ceɛlal. Nesla diɣenni yella un autre responsable, Saɛid Buxari, diɣenni ad d-yuɣal. Nesla ismawen nniḍen iqdimen n la JSK ad d-uɣalen imahat, wa ad qedcen d Yazid Yarican Ma d Ayt Mulud, akken t-id-yenna, yenna-d d nekkini, ad yuɣal le CSA, ay surveille de loin, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna, xas akkenni Ayt Mulud yettekki i le conseil d'administration, akken teẓram. Donc, voilà, win d-ɛiwdeɣ l'information principale, la décision, neɣ le verdict, parce que ur qqaren ara la décision en justice, i la justice qqaren le verdict. Le verdict yeffeɣ-d ass-akini en faveur de Yazid Yarican, d aselway ajdid n la JSK, deg umkan n Crif Mellal. Tura ad kecmen ɣer le siège la JSK, ad t-id-récupéren, u ad bdun leqdic-nsen, imahat ar zdat ad ɛiwden le siège, xaṭer aṭas, tamsalt akkenni i d-yeḍran akkenni tbeggen-d belli le siège la JSK ur iwulem ara, d agaraj, ilaq un beau siège i la JSK quand même, la JSK meqqret. Est-ce que Yazid Yarican ad ixemmem i waya, ad krun akken kerrunt les sociétés, mu bnan ara kac ḥaǧa, ad krun amkan lɛali i tlemmast n temdint, anda ara twalin imdanen, axaṭer ibeggen-d le conflit akkenni acḥal le siège n la JSK yecmet, yecmet d agaraj, voilà, donc neḍmeɛ ad rren lwelha-nsen ɣer wayakini, axaṭer les supporters ḥemmlen ad zuxxen s l'équipe-nsen, d aya i d-iṣaḥen les supporters. Les supporters iṣaḥ-iten-id ad kecmen, ad walin lɛeb lɛali, ad ferḥen s terbaɛt ma terbeḥ, ad ḥeznen ma texṣer, u diɣenni ad zuxxen s terbaɛt-nsen. Ilaq tura une grande équipe, akken tt-iwɛed Yazid Yarican, une grande équipe pour la JSK. C'est vrai, tura, pour la Coupe de la CAF, wwin, sɛan imyuraren i engagé l'équipe n Crif Mellal, mi ar zdat di décembre, d asawen ad yili un mercato, imahat zemren ad beddlen tilufa. Ma d le championnat national, mazal le, amek i s-qqaren, le mercato n tmurt n Lezzayer, mazal yettkemmil alamma d 20 tuber. Donc, mazal azal n ccher, aggur, bac ad d-awin imyuraren. Heddren ɣef Ben Xlifa, imahat ad d-yuɣal, heddren ɣef Dduxa, ad t-id-awin, heddren ɣef yismawen nniḍen, nettraǧu ad d-iffeɣ kra, ma yella kra di temsalt-akini, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, voilà, ad wanda tewweḍ temsalt ass-akini, donc c'est le dénouement, akkagi tura, tamsalt, akken i s-yenna winna teddez tebrez, anda tura kul yiwen ad ibedd ɣer izerfan-is, kul yiwen ad yexdem d acu i tettraǧu ɣur-s la JSK. Les supporters ilaq ad bedden ɣer terbaɛt, ad tt-ɛiwnen ma ilaq ad tt-ɛiwnen. Les dirigeants ilaq ad jemɛen, ad qellben idrimen, i si ara sselḥun tarbaɛt. Akken teẓram, heddren ɣef ṭṭlaba, ṭṭlaba meqqren sya u sya, amek ara tt-qablen. Donc, wikini, bien sûr, ar zdat, ad nettuɣal ɣur-sen. Nekkni nettabaɛ surtout l'activité, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili yiwen. Imahat ad nerzu tameddit akini, ula d nekkni, ǧwayet n ṭhur, akken d-yenna Ayt Mulud, ɛla ḥsab Lheddaf TV, ɣef lewhi n ṭhur, ara ruḥen ad kecmen ar siège, ad wen-id-nawi kra n ttṣawer, ma ǧǧan-aɣ-d ṣṣuwar, nwulef nekkni akkagi. Donc, anda nufa liser ad nɛeddi, anda nufa leɛṣer ad nbeɛɛed. Voilà, donc, ad d-nini, ncallah kan timsal ad ddunt di lxir i terbaɛt n la JSK. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen. Ad d-nuɣal tameddit akini, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer 07 72 13 88 88, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini, ad ken-enregistriɣ u ad d-tɛeddim di l'émission. Mačči ur yessil ara micro ouvert, ilaq ad d-tessiwlem Umbeɛd, imi ara fakeɣ srid akini, tzemrem ad tessiwlem, ad ken-enregistriɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.